Allah, sakit gigi, ya Allah. Dek, kita ulangi pelajaran yang kemarin, eh. Pelajaran yang mana? Yang maco itu, nah. Oh, iya, iya. MATH. Hah? Mate. Ah, bagus, bagus, bagus. Tambahan pula, eh. Satu tambah satu berapa? 11. Astagfirullah. Ibarat kau ada pempek lendir sikok, nah. Pempek dus sikok berapa? Mana pempek? Astagfirullah. Ibarat kebuyan. Oh, pecah palak kau. Oh, pedio pulo budak ribut. Oh, dah. Kau tak karo ngajai kau ini. Urusan. Cak nian, oi, kau ni adek ipar kau siram-siram, eh. Cak lakuan dam nian kau ni, eh. Bi, lah selesai acara, Bi. Mandi ke jenazah ni. Jenazah, mayat kau itu dimandi ke. Oh, Bi, aku nak melok kedok, Bi. Kau bere mayat kau, eh. Kau kak mancing emosi nian. Viral kakak ipar kau temakan dia apo, alangke ganasnyo. Gara-gara ngajai kau lah ini, Dik. Cak tikus tebegok kito ni.